Saikora ina theikhui sāraira. Inao kakhanipa, nana khuirālaga athā makhaothura kaji hi na ning tharlāk eina avāli nana chitheikahaina. Ina mikahaiya athā chi kharkapaiya athā maningsāmana. Kha makharkapaiya athā mikahaina. Nawui amei khanina athā yaolaga kharā kaji hi makharkapaiya athā china kharhaira kaji hi ani hi kakapi kakhayā mina. Chieina nashāvā ina machuklaga ina aja inaongarābing hi khipāna ning tharmeithui khala, kala avāli khipāna faithful sālāk eina otram ngathara khala, kala wungpamkhong hi yaruiwui vang kaphā eina service khipāna sātheimeira khala kaji hi avāna chukmajalaga nashi kathumli chāngkhayangna. Kha aja iwui nao nana ning tharlāk eina khamashunga athā chi nashāvā ili chitheikhami vang aja avā ini ning kachungkha ringphāya. Kala avāwui wungpamkhong chi nali sinnahaira, nana iwui next inheritance awunga chi nana sāra. Kha nao kakhane nanina wuklung matharla avāna makharkapaiya athā khami chi kharhaira da kharā hiwui vang nani hi avāna nanili wungpamkhong masinnaluimara. Zatulu nathumbing. Yaruina pāng kape. Hiwui hāngkachithei hinava, honesty is the best policy kajina, ishiwui moral lesson hi. Yarui ara ithumna Aruiva ina tui kasak akha hāngngaiya. Chiva ila aruiva rāhaira. Iwui next inheritance hi khipāli misi khala kaji hi ina hāngngaidalei. Chieina iwui nao kathum khalei chili iwui wungpamkhong hi khipāli sinnakha phāra khala. Awunga ila kathā sikle matheimana. Khararpāli mihaiakha, akato khaniva khi sāra, khi sāphangra. Kathā sākhala matheimana. Kathāda machuksi. Oh, idea khalei haira. Athum kathumli, athā, avu thumli misinghaosa. Kala kachāng tharukwui lungli athei khamathei pā china wungpam chi khuiranu. Kathā sikle khi phaningle. Oh. Okay. Phālāk haira advisor na kahāng chi. Iwui naongarābingli hohaolu laga athumbing athā chi yāhaosa. Oh, iwui naongarābing rāsāhaira chang. Ina, nashāvā ina hāngngai. Atam sirā kahaira, nashāvāna wungpamkhong hili pamrālaga, iwui yaonaobingli ina ngakuirāda atam ngasāngkha rāhaira. Aruiva nashāvā ila phasā ngazan mamānhaira, chieina nathumbingli ina aja iwui wungpamkhong hi sinnangaidalei. Chieina nashi kathum hili kachipāli misi khala kaji hi avā ina athā avava yaora. Chi nashi kathumna athei mathei ngasaklaga nashāvā ili rāchitheilu. Chiwui athishurda ina nathumbingli wungpamkhong hi sinnara. Advisor athumli athā chi yaolu. Ara awungana nao kathum chili athā yaomikahaina. Ara nao kathum hina athā chi kachichāwui kathem eina ngaranlaga kharkhavai hotna, hotkhanā sin chi ithumna suka yangngarumluisa. Nao kathum china kazazāwui yang pangshap khuishoklaga, kala awor technique la khuishoklaga, yam athā chi ringda khaleina. Kazazāwui kathem eina, fertilizer ka, manure ka, tara ka, khikhala athum kasap eina tangda singlaga ringda khaleina. Kaikhawui akhar hi kharmamān haira, kha kaikhawui makharranga. Atam zatmamānlaga kachāng tharuk hi ungpai kahaina. Chieina awungana naongarā kathum chili holuishitda, chiwui sin ithumna kasuka yangngarumsangmisitse. Inaongarābing, nathumwui athā yaosang kahai chi iwui mangāli khuirālu, avāna yanghaoke. Nashi kathumwui athā yaosang kahaiwui athishurda, kathāda yaosang khala kaji chi explanation sāmamānlu avāli. Iwui hi athā, thingrong hina saklāk eina tara chaimi ngathorla, ngachinna tara chaimida, har kathā sanglaga, chotlāk eina, mathālāk eina, care sālaga, hakngasak jina. Chieina, mathāna ada riva, hakhaira. Nana athā khami hina mathālāk eina shichinlaga, hakngasak haira, chiwuivang eina ila ringphāhaira. Ara naomayara kakhane pāli. Avā, iwui hila, ina iwui arao haina kha. Sheba, ngathor eina ngachin sāngasaklaga, arongla khaira riva. Hun khaleina kha, 1 hour kha, theihaora, tarākha thānra sāmira. Ara nao Paisopa. Avā, ila, ngathor ngachin kahaila ila, nana mikahai athā hi ina da lingsang kahaina, kathānla makhar shokranga hi. I ning maringphāmana, avā. Kha nana mikahai, nana ili sālu da hāngkahai chi tacham taram eina ina otsak eina sāi. Kha iwui kulānana avā, i makhar shokthura. Kha i nawui wungpamkhon chi ila ningchānga, iwui matikna. Kha nawui tui nganāra, nana sālu kaji chi sāra iva. Ara avāvawui kakā nganāsa. Okay, phālāk haira inaongarābing. Ina machukser haira. Nathumwui otsak saikora ina theikhuiser haira. Inao kakhanepa, nana khuirālaga athā makharthura kaji hi na ning tharlāk eina avāli nana chitheikahaina. Ina mikahaiya athā chi kharkapaiya athā maningsāmana. Kha makharkapaiya athā mikahaina. Nawui amei khanina athā yaolaga kharā kaji hi makharkapaiya athā china kharhaira kaji hi ani hi kakapi kakhayā mina. Chieina nashāvā ina machuklaga, ina aja inaongarābing hi khipāna ning tharmeithuikhala, kala avāli khipāna faithful sālāk eina otram ngathārakhala, kala wungpamkhong hi yaruiwui vang kaphā eina service khipāna sātheimeirakhala kaji hi avāna chukmajalaga nashi kathumli chāngkhayangna. Kha aja iwui nao nana ning tharlāk eina khamashunga athā chi nashāvā ili chitheikhami vang, aja avā ili ning kachungkha ringphāya. Kala avāwui wungpamkhong chi nali sināhaira, nana iwui next inheritance awunga chi nana sāra. Kha nao kakhane nanina wuklung matharla, avāna makharkapaiya athā khami chi kharhaira da kharā hiwui vang, nani hi avāna nanili wungpamkhong masināluimara. Zatulu nathumbing. Yaruina pāng kape. Hiwui hāngkachithei hinava, honesty is the best policy kajina, ishiwui moral lesson hi.